Bapaknya mau ngirim baju koko ke rumah gua. Jadi gua kagak jadi beli baju koko yang baru. Ah, lu gimana sih? Kagak kompak lu. Maaf, Rod. Sorry, Rod. Sorry, sorry. Wah, jangan emosi. Be, mau dianterin ke dalam lagi? Kagak usah, Jak. Gua jalan kaki aja. Mas Pur, lagi ngapain? Oh, Bob, lu ngagetin gue aja lu. Gue gak ngagetin Mas Pur. Gue cuma nanya, Mas Pur lagi ngapain? Gak punya sopan santun. Mau nyetrika, Pak? Bukan. Mau main catur. Ele-ele iya atuh, Tis. Mau nyetrika. Mas kamu nggak lihat bapak lagi ngapain? Pak, Entis boleh minta tolong nggak? Tolong setrikain baju Entis juga. Entis belum sempat setrika. Baju Entis masih dicuci semua. Ya udah sini mana bajunya? Makasih ya, Pak. Hah, gua baru mau salam lo udah nongol. Kebeneran Im, lu kemari. Emang apa, Rod? Temenin gua ke Tanah Abang. Ngapain lagi ke Tanah Abang, Rod? Lah, lu kan udah beli sarung sama peci baru. Kan baju kokonya belum. Bener juga lo, Rod. Gua juga belum punya baju koko buat lebaran. Nah, pas kalau gitu. Kita aja si Odi, biar dia kagak kesel. Ya, ya. Halo, Di. Lagi ngapain lo? Lagi setrika. Ini gua sama si Murad mau ngajak lo ke Tanah Abang. Ya udah dah, lo terusin dah ya nyetrikanya. Rod, si Odi kagak bisa ikut, dia lagi nyetrika katanya. Gua udah dengar, kagak usah lu terangin. Sekarang lu telepon si Ojak sama si Pur, suruh ajak kemari. Tat, Mak mau ke pasar sebentar ya. Ma ngapain ke pasar? Kan bahan-bahan kue masih ada. Mak ke pasar bukan mau beli bahan-bahan kue. Ada urusan sebentar. Emang di pasar ada urusan apa, Mas, selain belanja? Ya ada lah. Kamu tahu aja sih. Mak, kita bikin kue lebaran kapan? Ya lihat besok dah. Tapi kalau buat sendiri mah gampang. Udah ya, Mak, nanti kalau ada yang jual es nong-nong, Tati mau ya? lu ngapain nitip es nom-nom? Kan lu puasa. Kan Tati lagi nggak puasa. Oh, seperti itu. Ya udah, mau jalan ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana sih ini bocah? Lama amat datangnya. Lu sabar apa sih dikit, Im? Tuh mereka datang. Tuh. Babe, Pak Haji mau kemana? Ke Tanah Abang. Ya saya ke Tanah Abang, ongkosnya berapa ya? Eh, siapa yang minta diantar ke Tanah Abang? Gua sama si Murad cuma minta diantar sampai pangkalan. Gimana, Be? Tadi kata Haji Murad yang minta dianterin ke Tanah Abang. Yang bener yang mana? Ah, banyak nanya lu ah. Pangkalan. Ya jalan. Bapak kenapa, Pak? Betis bapak pegel nyeri pisan, Tis. Aduh. Rematik Bapak kambuh lagi. Iya kayaknya mah, Tis. Makanya tuh, Pak. Walaupun Bapak duduk di karpet ini, pantatnya tetep, Pak, dikasih alas biar nggak dingin. Ulu ulu malah nyalahin bapak. Ini juga kesalah kamu. Kenapa tuh nggak dibeliin sofa buat duduk bapak? Sofa kan kemarin udah dicek, Pak. Harganya mahal. Ya udah, Tis, kalau nggak bisa beli sofa, masa ganti karpet aja nggak bisa? Tapi karpetnya kalau yang rajut, yang berbulu, biar enak empuk, nggak dingin, Tis. Ya udah tuh, Entis beli sekarang. Ulu ulu, kamu punya uang gitu? Kalau cuma buat beli karpet mah ada, Pak. Alhamdulillah, kenapa atuh Tis? Nggak dari kemarin-kemarin kamu teh. Memang nunggu bapak dulu kerasa rematik, baru mau beli karpet ya? Kan Bapak mintanya baru sekarang, Pak. Memangnya kita mau diajak mak kemana toh? Nggak tahu Mbak Surti. Mending nanti kita tanya langsung aja sama emak, betul? Maaf ya, mak telat datangnya. Nggak apa-apa kok, Mak. Kita juga baru datang kok. Emangnya kita mau pergi kemana toh mak? Udah ikut aja dulu, ntar juga tahu. Yuk. Nih, Jak. Rat. Bayar. Iya, ini gua mau bayar. Bawel amat sih lo. Ya, Pur. Ada kembaliannya nggak lo, Pur? Halo. Siapa ini? Hasan. Hasan mana? Oh, lu San. Ada apa? Oh, itu ya. Bapak lu mau ngasih baju koko buat gua. Ya udah, lu anterin aja ke rumah ya. Kagak, gua hari ini kagak kemana-mana, ada di rumah kok. Iya. Waalaikumsalam. Loh, kenapa? Kembalinya cepat. Rat, gua kagak jadi ke Tanah Abang. Lu jalan sendiri aja ya. Lah, kenapa? Barusan si Hasan, anak saudara gue yang dicondet, nelpon gua. Bapaknya mau ngirim baju koko ke rumah gua. Jadi gua kagak jadi beli baju koko yang baru. Ah, lu gimana sih? Kagak kompak lu. Maaf, Rod. Sorry, Rod. Sorry. Wah, jangan emosi. Be, mau dianterin ke dalam lagi? Kagak usah, Jak. Gua jalan kaki aja. Jak, gue kayaknya jadi gak semangat mau mudik, Jak. Loh, emang kenapa? Lo kan udah beli tiket bus. Gue pengennya sih lebaran di sini, Jak. Biar gue bisa bareng. Bareng siapa? Gue mau cerita, tapi janji lu jangan bilang-bilang. Ya. Gue. Apaan sih? Cerita juga belum. Gue kayaknya jatuh hati sama Tika, Jak. Tika? Tika mana? Tika sepupunya Laras? Iya, Jak. Sejak gue ketemu sama Tika tempo hari, wajahnya, senyumnya. Ih. Lo suka sama dia? Iya, Jak. Kan tadi gue udah bilang, lu nggak percaya? Gua percaya kalau lu suka sama dia. Tapi yang gua nggak percaya kalau Tika mau sama lu. Del Gedes. Mak, kita mau ke pasar beli bahan-bahan kue, betul? Kagak betul. Iya Pur. Lo udah nuker duit recehan buat lebaran? Waduh. Gue lupa, Jack. Ah, tua juga belum, udah pikun lo. Bentar.